يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الحمد لله، tou eloz pou Allah, والصلاة والسلام على رسول الله, lape benediksion lor leprofet Muhammad, pe swa sur li. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lape benediksion di Kreater e so pitie lor zot tou. Parmi bann resi ki vini, li devan ou, lir li, le mesaze de Dieu, pe swa sur li, li dir, "J'ai été envoyé juste avant l'heure", vedir avan lafin di tan, "avec le glaive, avec l'épée à la main jusqu'à ce que Dieu soit adoré seul et associé." Dan sa resi la, le mesaze d'Allah pe dir nou ki li finn anvwaye avek sab, lepe. De la, boukou bann personn, zot konpran, zot amenn interpretasion ki larelizion de Lislam, li finn fane dan lemond avek sab. Vedir avek lepe, obliz dimoun. Resi la, li la. Me selman, avan nou rant dan explikasion sa resi la, pou nou anlev nou bann dout, li bon nou kone kouma nou ti gete, kan nou ti get lor leprofet Muhammad, pe swa sur li, limem li dir nou ki le Kreater dir li, dan sapit 21, "Et nous ne t'avons envoyé qu'en miséricorde pour l'univers." Li finn et anvwaye kom enn pitie pou nou. Sa, sa ki le Kreater dir. Lexplikasion la, sa interpretasion de bann dimoun de so parol. Parski ena so explikasion, sa. Sa ki Kreater dir konsernan so mesaze, li dir, "Mo finn anvway twa kom enn pitie." Deziem, li dir nou, sert enn mesaze parmi zot inn vini ki pez lour bann difikilte ki zot pe gagne. Difikilte ki imin gagne, li, sa fatig li. E answit, li vinn kom enn pitie pou tou bann krwayan. Me pou dimoun an zeneral, bann difikilte ki zot gagne dan lavi, sa pez lour lor li dan so lepok. Laba, li dir nou, interpretasion de bann dimoun, e li vinn avek sab sa, li vinn avek lepe. Isi, selwi ki anvway li pe dir nou sa. E trwaziem, dan sapit 10, li dir nou, "O bann dimoun, sertennman inn vinn ver zot enn gerizon ek pou bann maladi dan zot pwatrinn, enn gid." Li vinn kom enn gid, sa. Donk, kan nou get sa ki selwi ki anvway li, li dir nou, li enn pitie pou nou. Li dir nou, li enn kikenn ki gagn nou traka, li dir nou, se enn gid. Kan nou get interpretasion de so parol par bann lezot personn, nou trouv negatif. Lakel ki nou pran? Enn dimoun vinn ver nou, fason ki linn abiye, bannla dir nou, "E get sa, li paret kouma enn voler sa." Eski nou pran li enn voler la? Oubien nou ale, kisannla ki avoy twa? Pret dan landrwa ki avoy mwa pou remet ou sa. Eski ou pran parol sa dimoun ki dir ou li paret kouma enn voler la? Oubien ou pran sa selwi ki anvway li? Pret telefonn ou, dir ou kouma mo anvway enn dimoun kot twa la, pou li dir, lakel parol ki ou pran? Nou retourn avek parol selwi ki finn anvway li. An zeneral, an premie, kan nou ti pran, nou ti get ansam ki larelizion de Lislam, nou pa dir parmi so signifikasion, so signifikasion se lasoumision, alafin ou trouv sa lape ki vini la. Parski lapersonn inn soumi a lalwa di Kreater ek lalwa ki vinn depi leprofet Muhammad, pe swa sur li, apartir de la, li form enn lape interyer de lapersonn e alexteryer anver bann lezot dimoun ki li kotwaye. Lexplikasion de sa resi la. Ki resi? Mo finn et anvwaye avek lepe. Ou kone sa lepe la ki li finn mansione ladan la, enn, li finn mansionn sa sou enn leta, sou enn pei, sou enn rezim ki lalwa Lislam tousel pe prevalwar. Li pa finn dir sa kan li ti dan Makka, li finn dir sa kan li ti dan Madina. Donk, fodre sa rezim la vini. Deziem, li finn dir sa kom enn mwayin e non pa lafason. Ki nou pe rod dir par sa? Lafason ki nou invit dimoun ver larelizion de Lislam, se sa ki Lekreater dir nou, "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة." Invit ver larelizion de Lislam avek lasazes e avek bann bon parol. Sa, sa ki Lekreater dir nou. Sab la, sa se enn de bann fason ki vini, nou pou explik li kouma li vini li. Me de le debi, se sa ki vini. Trwaziem aster, pa bliye, la ikraha fid din. Dan larelizion de Lislam, zame nou obliz enn dimoun pou vini. Zame. Enn dimoun pa aksepte Lislam, nou res trankil. Nou pa obliz li. Be kot sa vini? Apartir de la, sou enn rezim ki ena zis lalwa din, kouma ti ete alepok di profet Mohamed, pe swa sir li, dan Madina, pou ena bann non-mizilman. Premie kiksoz ki li fer, li invit zot ver Lislam. Lefe ki pena okenn obligasion, lapersonn gagn drwa refize. Lefe ki to res sou enn rezim mizilman, to bizin pey enn tax, sa ki apel jizya. To pey sa tax la, nou protez twa ek to relizion, to ena drwa. Si to pa pey sa, a se moman la ki nou gagn drwa lager ar twa. Ou pa'nn konpran li? Ou viv sou rezim enn pei demokrat. Kan ou pa pey tax, ou pa gagn enn ti let vini lanvlop blan, inn ekrir an ble lao MRA? Kifer li'nn avoy ou sa, pou invit ou manze? Oubien li bizin kont ou, kont kare, parski ou pa pe pey sa tax la. Parey koumsamem, sou enn rezim de enn Leta Islamik, nou invit ou ver Lislam avan. Si ou pa le, ou pey sa tax la. Ou pa aksepte Lislam, nou pa pou fors ou. Ou pey sa tax la, ou gagn tou proteksion. Ou pa aksepte, ou pou res la. Se la ki sa parol la inn vinn depi leprofet Mohammad, pe swa sir li, mo finn et anvwaye avek sa sab la. Donk la, mo pou bizin fer twa konpran dan enn lot fason pou to pey sa. Dan lalwa Moris, zot pou pourswiv ou, zot pou ferm ou. A set epok la, sab sete le mwayin pou amenn frayer dan enn dimoun, parski li koni parmi bann Arab, kan lager, se sab sorti dan fouro, se sa ki vini, e non pa lapropagasion de Lislam ki finn vinn atraver sab oubien lepe. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.